Wel, henffych well, chi griw hynod dalentog, dwi'n clywed eich hanes a clywed fod ymarferion a bob dim arall yn mynd yn hynod o dda, felly ond pwt o neges yw hwn i weud yn amlwg helo, shwmae, hola, buenos tardes, buenos dias, dwi'm yn siŵr pa amser o'r diwrnod yw hi i chi, a ond yn fwy pwysig i ddymuno pob lwc yn y byd i chi yn Theatr Bach y Maes yn Eisteddfod Genedlaethol eleni, dwi'n ymddiheurio'n fawr na fyddai yno. Dwi'n gobeithio'n wir gewch chi modd i fyw um, yn y paradwys ag yw Patagonia. Gweithiwch ar eich Sbeineg, mwynhewch yr asados, a dwi'n hynod, hynod eiddigeddus o'ch taith. Um, fel eisteddfotwr o fri yn y gorffennol pell pell nawr, um, Ga i ond weud, fel mae'n siŵr bod gymaint ohonoch chi'n gwybod, cymrwch eich amser, byddwch yn bwyllog, a na, anadlwch cyn neud unrhyw beth ac ynganwch yn glir. Pob lwc yn y byd i chi gyd, mwynhewch pob eiliad.